Oke kasih, kami dahulukan dulu pangata dia. Rekoinya langit mapura laloe dena siti najaka musalai usauni sungaku lo makareso utikiriki akatuota Reku ingat waktu tamat cerita dena siti najaka usalai Lemuriro nyawamu taruh kare kena mengerangi waktu tamat cerita mabola nan resi pene ria duai esoni andri upikiriki agak sabana kasih mujalaika reko ingat mapura lalo Lemuniro nyawamu taruh kare dena mengerangi waktu tamat cerita mak bola nan resi pene ria duai esoni andi ubikiki agak sabana kasih mujalaika taku sanai nauraro Yoro boramu utiro sarapo na cenneri wala sogi maku tanaka lalangati nigadawe lopoti Vito da bolana kauri podiku
mati wikado pasoro elo pinasai buat tingge iko sapale nak kena takku sanai melere aci pogiatangri tabuke ika cengarang mula utama pesati maku tanaka lalengati nigatawe lopoti rito daporana tahu begitu. Kado pasoro elo pinasai botinge iko sapale nak kena takku sanai melere asi pogingatandi kabuke ika cengarang mula utama pesati engkau paga papoji lauriale kuandi magina dena nangkapole karebamu engkau paga sengarang lauriale kuandi magina lenyap si senang si sumpungnya bengatong kahati mudaro. Jadi hari ini kita diiringi dengan Bung Andrikan, satu generasi yang termuda dari Sawito, dan melalui musik maestro. Koteani pale yaregi maca caro ompong koma pau amoni sila pada soro kodena magaga maca caro dena maga areng kareba aja mutaro kamasara engkau mau paga sengarang lauria kuandi magina lenyap si senang si sumpungnya bengatong kasih mutaro bengatong kasih mutaro bengatong kasih mutaro bengatong. Terima kasih, kita kembali ke MC.